Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 8 tarík, 1 mac, 2025, aziya buidbaror hóbor. Mor báiyain, kessú yiántun hoekkán hóbor hóbori loiyaré de asé, mui onorár muúntun házir óiyum. Hóbor óilde foila cúrur mazé Arkanor elakar mazé zibá Mog bagi terrorist loiyaré de, military terrorist loiyaré, duinó terrorist loiyaré de asé, larái gorónor zoriya ziín de asé, Rohingya ókkol gór sára, tor sára, héndilla de asé, gór furai de felaiyé, héndilla górottú niyalai de felaiyé, fara sári zaga foijjé, héndilla oinno elakat zaiyaré táki óiye de asé, héndilla de asé, Bangladecor ekula aigiyé goi de asé, héndilla beci de asé, mara giyé de asé. Tóile maiyafuain ókkole de asé, héndilla genocide háiye, mani rape goijjé maiyafuaindóre. Tóile eén hálotot mazé dorbodor ói giyé de hálotot 1 Januarit mazé de asé, zibá Januarir 1 tarík, zibá e torfóttun elan goijjé de, fottí ek zat ókkol de asé, mani decót góli faribó, zar zar zagat aái zai faribó. Héen hoiyé de hotá híanoré tará de asé hás gorí e torfóttun ziín oinno zat ókkol asé, Mog ókkol, Hindu ókkol, Cakma ókkol, Murung ókkol, Borgua ókkol. Tóile fottí ek zat de asé, zar zar górot tete zai faijjé, kintu Rohingya ókkolore de asé hás gorí zar zar górot taré taré eriyare de asé honó zagat ekkán safety zagat zaibolla diyé de nái. Héen hoiyaré ei Mongdu Daily News hoódde híanor mazé de asé sáf gorí, clear gorí leikké de. Arkan elakat mazé Mongdu townot mazé larái zoriya héndilla házar házar de asé decóitta manúic ókkol gór sára tor sára óiyaré oinno zagat táikke goi de híinoré Januarir 1 tarík de asé taráre de asé aái zaibolla hoiyé de eçé hás gorí oinno oinno zat ókkol ziín nam dóijje híin de asé bekkúnore loizaiyaré zar zar górot taré taré diyé goi. Rohingya ókkolore de asé ekzonoré yó de asé todde górot loizai dibo, honó ekkán safety zagat mazé raikké de héen udda nái. Oinno arekkán de asé hóbor motafek zana giyé de, ze Mongdur uttore de asé kessú manúic ókkol, Rohingya ókkol asé de, ítarare de asé, taráre niyoli zaibolla elan diyé de, héndilla yó Mongdu Daily News or mazé de asé fus ekkán tuille de asé. Tóile hás gorí de asé larái zoriya de asé ziín ei fara sári giyé goi de Rohingya ókkol asé, ítarare de asé héndilla ekzonoré de asé wapes zaito no de, aró de asé héndilla mani bahana ekkán ektiyar gorí e torfóttun de asé nam no hoiyaré ekzone reporterore hoiyé de ki, tóile uottún de asé hámla goríbar héndilla Rohingya ókkol dhorot asé de híanolla de asé taráre añára no aní de héen hoiyaré de asé reportor mazé hoiyé. Yián ekkán de asé bahana, kiyólla hoilé duniyaittún basibálla de asé tará ekkán bahana ektiyar gorédde. Tóile hás gorí de asé oinno oinno ziín de asé tarár zat ókkol asé héndilla de asé beggúnore zar zar górot taré taré loizai diyé goi. Rohingya ekzonó de asé ki gorí no de héndilla wapes loizai diyé de nái, aró bahana ókkol ektiyar gorí de asé duniyaire dahár. Tóile hás gorí de asé ítarattún añárar loiyaré bad-dada dinna ducmoni asé fán asé de ítalla añárar de asé héndilla só-sompotti ókkol, sóyon somponno bekkún hári loi felaiyé. Tóile de asé ítara niyalai dibar cót mazé, towonottún manúic niyalai dibar cót, tuáñrattún de asé honó sinta gorá no foribó, tuáñrare wapes aní diyum añára, tuáñra de asé afatoto ki gorí táko, sóri táko bóli hoi manúic niyalai diyé de híin. Niyalai diyaré de asé ziín só-sompotti ókkol Rohingyar accíl híin ekkáno no táke fán bekkún de asé hári loi complete de asé e Mog bagi terrorist iíne háiyaré ki gorí felaiyé, céc gorí felaiyé, tóile zulum gorí de asé loi felaiyé. Ehón alok zagar mazé kessú manúic ókkol loizaiyaré ejje goi de híinoré yó zar górot mazé tará de asé aitó no der. Entú todde Bangladecót asé de híinoré wapes loizaibó, noi aiccé de híinoré, tóile de asé ar héçe decór bútore asé de híinoré de zar zar górot mazé taré taré zaitó de ekzonó nái. Héen hoiyaré de asé report motafek, iín de asé ei news yiánot mazé Mongdu Daily News or mazé sáf goríyaré leikké. Tóile de asé nisottún ekzon Rohingya torfóttun de asé hoódde ki, oinno oinno zat ókkol ziín asé, hítara townot mazé táiyaré táki faredde óile, uottún hámla goríyaré hítara moribó de yián hítarattú dhor nái, cúdu añárálla niki hás gorí Rohingyalla niki uottún hámla goríyaré maribó de híanolla tará dhorot asé de híanolla taráre loizai no didde. Héen hoiyaré de asé Rohingya uggúar torfóttun Mog bagir de asé terrorist ókkole ziyán hoiyé hotá híanor juab diyé de asé. News yiánor mazé de asé sáf gorí clear gorí leikké. Tóile de asé Rohingyar torfóttun de asé MDN hoódde news íbaré aró sáf gorí hoiyé de ki héen hoilé, tóile de asé añárar zinis fottor ziín asé malamal ín beggún hári loi félai baade ar ekbar zodi añáráre wapes loizai dibolla hoódde óile, tóile añárar zinis fottor beggún hátottú hári loi félai baade añárattú ar wapes zaiyó kiyólla forer, héen hoiyaré de asé Rohingyar torfóttun MDN hoóde news íbaré de asé sáf gorí zanai diyé. Tóile hás gorí yiánor mazé bicí lamba gorí leikké, yiánor mazé hás leká óilde Arkan elakar mazé de asé ziín larái zuriya ziín gór sára óigil goidde manúic asé, híinore de asé oinno oinno zat ziín asé, híinore bekkúnore wafes loizai diyé, Moge de asé añáráre bahana ektiyar gorí de asé, honókkiyóre ezzon manúic de asé héndilla zar górot taré wafes loizai diyé de nái, aró de asé hé nam nohoiyére Mog bagir torfóttun ekzon de asé, ekzone de asé riportarore hoiyé de ki, mani tará de asé uottún aiyére de asé sáiya súraiya hámla goríbar, mani ki asé de cóndo asé de híanolla bóli tará aitó nosadde hoiyére hoiyé, kintu híanor juaf ódde Ruáingga ókkolor torfóttun de asé sáf gorí diyé. Tóile yián óilde fura detail Mongdu Daily News or report. Yiántun arekkán news, yiánot mazé de asé ziyán añárar Borma de Bangladec loiyaré border asé de héçe, Bangladecor borderor hañsat mazé de asé ítara BGB ókkol beca beci mutayen goijjé, en hoiyaré de asé aijja ó lekér. Yiánot mazé lekér de ki en hoilé, Bangladecor e kule de asé borderot asé de manúic ókkole, héndilla Bormar hé kule de asé Arkanor zominor mazé beci duwa ókkol dehá zar, abas ókkol dehá zar, de asé abbar ó Ruáingga ókkol héndilla wafes golibolla bóli hoi saádde táibo. Hén hoiyaré de asé aijja ó elan niyalaiyé, tará de asé Bangladec torfóttun de asé héndilla border mazé de asé héndilla department ókkol de asé beca beci mozbut gorí diyé, hén hoiyaré lekér. Kintu de asé eçé mozbut gorí diyé de thík asé, kintu mozbut gorí dilé yó oçáke de asé ziín hálot ókkol Ruáinggar soler, ítara de asé forane basi nofarí, héndilla háito nofai, loito nofai, Ruáingga ókkol de asé forane basa muckil ói giyé de, yálla besarain e kule zaf dibolla saádde thaimor mazé de asé héntu border block gorí diyé, kintu Bangladece de asé border block gorí diyé de, yálla manúic aá muckil ói giyé goi, o kule manúic ziín asé ítarattún de asé basi cúdda muckil ói giyé goi. Ar de asé héndilla ei ókkole de asé ziín Mog bagir terrorist ól asé, ítara de asé manúicoré aró farattún niyalai dibolla bolla héndilla elan diyé de, de asé héndilla elan ó asé, Mongdu Daily News or mazé elan ekkán clear gorí leikké. Tóile eçé hottún de asé héndilla Coast Guard ókkole bondó gorí raikké de óile eçé hottún de asé manúic aibolla saádde óile yó de asé noiya gorí ar Ruáingga de asé aitó nodibolla de asé eçé hottún beca beci de asé zuror sáte Bangladecor eçé hottún ki diyé border mazé de asé ei beca beci department ókkol di raikké, zen ki Bangladecor torfóttun hoódde ki añára ar ekzon Ruáingga de asé, e kule añára kobul goríbar nái, hén hoiyaré de asé hás gorí Bangladecor torfóttun de asé ki goijjé, elan goijjé. Tóile yiántu aró de asé fura detail zanaiyé de ki, hén hoilé 2023 óti dóri aró de asé 24 foijjonto 2 bosóror mazé de asé héndilla total manúic de asé 17,500 foijjonto de asé family e kule baraiyé. Tóile total manúic óilde de asé 64,580 zon foijjonto de asé Bangladecor mazé aiyére táikke bóli hoiyére de asé ziba háiddor mutallek de asé, háiddor adde repatriation or mutallek ziba de asé montri asé, íbar torfóttun de asé fura detail zanaiyé. Tóile Ukiya Kutufalong de asé Ruáingga camp or mazé Ruáinggar de asé neta ziba, eçé zimmadar area, eçé de asé Ruáingga neta hoilé ki zimmadar ziba de asé Muhammad Jubair asé, añárar ziba de asé ARSPH or de asé zimmadar ziba de asé Daktor Zubair sáb asé, íbar torfóttun de asé news arare hoiyé de Arkanor ziba de asé sosostro bahini asé, ziba de asé ehón bortomane terrorist party de asé ziba asé, íbaye Mongdu town ot mazé, tóile Mongdu town hoóde yíanot mazé hokkán de asé fara hítara prai de asé ki goijjé dohól gorónor zoriya, tóile 50,000 foijjonto de asé Ruáingga ókkol elaka híanot mazé aiccí. Tóile de asé hás gorí yíanot mazé Ukiya Kutufalongor camp ot táke de ziba de asé Ruáinggar zimmadar, zibar nam de asé Muhammad Jubair bóli hoó, íbar torfóttun hoódde Arkanor de asé ziba ei terrorist party, ziba de asé sosostro party, ziba de asé asé Mongdu town ottún de asé héndilla 50,000 foijjonto de asé Ruáingga ókkolore niyalai diyé de asé, hítarare de asé ziín Ruáingga ókkol gór sára tor sára goríyare de asé niyalai diyé, hítarare de asé mani sádin bafe solafira goittó dedde nái, hén hoiyére de asé añárar ziba ARSPH or zimmadar Daktor Zubair sáb asé, híbar torfóttun de asé news arare sáf gorí, clear gorí buzáiye. Tóile de asé manúic muckilot asé de yían de asé ki zar buzá zar. Tóile de asé añárar ARSPH or zimmadaror torfóttun aró de asé hoódde ki, tóile manúic ókkol héndilla zodi acá zaba goittó nodile, lorasora goittó nodile de asé manúic háito nofai, loito nofai, ére de asé manúic de asé héndilla mori zaibar fót toiyar gorí de, híanor zoriya kessú manúic ókkol de asé héndilla Bangladec aizar goi, noóile de asé oinno oinno decót honó mikká zikká fare ikká zaibolla de asé cesta gorér. Hén hoiyére de asé añárar ARSPH or zimmadaror torfóttun de asé hás gorí tóile ei news arare de asé clear gorí zanaiyé. Tóile acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.